Hi there. This one's called rhag cywilydd. And it goes like this. Pan mae pobl yn dod at ei gilydd, pan mae pobl yn dod at ei gilydd, does dim syniad gennym be all ddigwydd. Pan mae pobl at ei gilydd, does dim syniad be all ddigwydd. Pan mae pobl dod at ei gilydd, does dim syniad be all ddigwydd. Does dim posib rhag fy negu yn gywir. Mae'n dibynnu pwy yw'r llywydd neu aelodau sy'n cydweithio neu gydweithredu. Yn lle curo potiau a ffaniau yn ôl dymuniadau arweinyddion a chynlluniau. I ddatgymalu olwynion masnach busnesau. Bychain y bobl lleia tebygol o rygnach. O weithwyr digon egwyddorol iach sy bellach wedi chwalu ar ôl derbyn strach y con.
siladwyr, rhag eu cywilydd, rhag eu cywilydd. Rhag eu cywilydd. Nawr gewch chi giro y potiau a'r paniau. Nawr gewch chi giro i beidio anghofio. Nawr gewch chi giro y potiau a'r paniau. I beidio anghofio rhag eu cywilydd.